Kwtwi kaham sapuljak bwtwino no modu hwnwi paiwi phatar hasteni phaijak siklarokni yago thokaijakmani koktwma. Phiyaba paithago soi soi modu bai nukmani phelaimani nugwi khoroktham modu phalnairokno romwi narwklaikha amchaini lukurok. Patimung Bishalgarh bwkhasteni Gokul Nagar amchaio. Lai thangnai hati barnwi bartham romwi Bishalgarhni dal bidal amchaio beraijak phatar hani phaijak kisaswk siklarok. Logio balti, piya bwlap tei piya modu twiwi original modu hwnwino amchai lukurokno phalwi tongo o modu phalnairok. Abo hai kheno kisaswk tal swkango khe rangchakni chain kwchwng khlainani hwnwi kami amchai gwnangwi berailaijak phatar hani phaijak kisaswk siklarok. Phiyaba paithago rangchakni chain kwchwng khlainani mungwi nokphangno lengjaknai spray sarwi rangchakni manwi khwnwi tlangwi kharwi thangmani nukmani hasteni lukurok. Aboni bagwi modu phalnani mungwi yang uyang beraijak o siklarokno bo poito chanani le kole kokya. Abo haino kaisa patimung patikha kokti salo Bishalgarh bwkhasteni Gokul Nagar amchaio kwtwi kaham sapuljak bwtwino no modu hwnwi phalwi phatar hasteni phaijak siklarokni yago thokaijakha amchaini kwbangma lukurok. Phiyaba paithago soi soi modu bai beraui nukmani phelaimani nugwi khoroktham modu phalnairokno romwi narwklaikha amchaini lukurok. Kokti salo Gokul Nagar TSR campni khoroksa TSR jawan modu painani hwnwi naimani yagulo nugwi mankha borok phalmani manwi omo modu ya. Kwtwi kahamno twi sapulwi snamjak moduno solnai se abo. Aboni bagwi o khoroktham modu phalnairokno romwi narwklaikha amchaini lukurok. যে মধুটা আছে, সেটা হলো অরিজিনাল আমার হাতের ভাঙা। এটা হলো একদম অরিজিনাল মধু। আর দেখুন, ওদের ডুপ্লিকেট মধু। এটা তারা 600 টাকা, 550 টাকা, যার থেকে যেরকম পাচ্ছে, সেরকম নিচ্ছে। এটার মধ্যে কি আছে, এই মধুর মধ্যে? এটা তো গুড় আছে, গুড়ের লালি। আজকে সকালবেলা কোয়ার্টারে তিনটা মধুর বাসার চাক ভাঙছে। ভাঙার পরে 100 গ্রাম মধু পাইছে। হ্যাঁ। পাওয়ার পরে তারা কিতা করছে, সেখান থেকে বাইরে পড়ছে। কোয়ার্টারে অনেকের কাছে বিক্রি করছে 600 টাকা, 550 টাকা, 500 টাকা, যার থেকে যেরকম পাইছে এরকম নিয়ে গেছে। তারপর কি করলো, যে রাস্তাতে এসে ওই কোয়ার্টারের সামনে মেইন রোডে এসে বলল যে এই বাসার থেকে আমরা মধু ভেঙেছি, 10 লিটার। 10 লিটার, 12 লিটার মধু বের করেছি। এইভাবে বলে ওরা বিক্রি করছে। তো আপনার সন্দেহ কিভাবে হয়েছে? সন্দেহ এই কারণে হয়েছে, ওরা ওই বাসাতে মধু পায়নি 100 গ্রাম। বললো তারা। বুঝতে পারছেন? হ্যাঁ। তারপর ওরা বললো এখানে 10 লিটারের উপরে বিক্রি করছে। যখন আমি দেখছি 10 লিটার। রাস্তার থেকে, রাস্তা দিয়ে বাইক, গাড়ি যাচ্ছে, তখন ওরা সবাই দাঁড়িয়ে দাঁড়িয়ে মধু নিচ্ছে, তখন আমি গিয়ে ধরলাম। এখন কি করবেন? মধু পায়নি। এখন কেন ঝুট বললো, কেন মিথ্যা কথা বললো? কোয়ার্টার থেকে ভেঙে নিয়েছে। আচ্ছা, এখন তাদের কি করবেন আপনারা? ছেড়ে দেবো, কিন্তু বালতিগুলো পুরা খালি করে আমি ছাড়বো। Phiyaba paithago borokno police ni yago yapharyawi phiyogwi rohorlaikha borokno amchaini lukurok. Abono tei lukurokni bisingo achaijak tabuk dal bidal swngmung. Bureau Report, Chini Khorang.